Jekdọk kaṃṃoolol Anij kōn eñin eṃṃan. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein an reṃṃan im kile rūkaki rein reḷap jined im jemed, koba irooj rein, rūkaki chairman, Reverend chairman in ak koba kōrā in chairman in, aolep rein me rej kile er. Ekwe, juon kile jenolọk ñan rūkaki rein jined im jemed jān eklejia juon ad wōj ilo Ḷaptọḷọja, jān aolepen, jān chairman in im board in. Kōm kōṇaan barāinwōt kile tikōn rein, kōrā in tikōn rein im member rein, armej ro me rej kate er jutak likin jerbal eo ijo. Im jān board in kōm kōṇaan koba rūkaki rein jined im jemed, kōm kōṇaan kaṃṃoolol er. Kaṃṃoolol kōrā rein jined im kōn program eo, meñe kaṃṃoolol Irooj bwe eḷap an elōñ wāween ko kōmeañ ej katak kaki wōt ñan ameañ wōnṃaanḷọk ak karōk ko an Anij ke reṃṃan. Eṃōj, jej kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan, eroñjake? Im Baibōḷ make ej ba jeban kōrḷọk naan eo an Anij. Eñin wōt bwe jen jipañ ilo wāween ko me ej letok ñan būruod im rūkaki im kōrā in rūkaki. Ewōr ruo envelope koba men kein jān rūkaki ro ilo jerbal eo ijo, koba chairman in im tikōn rein rej jutak likier, kōmmeḷeḷe er in barāinwōt. Ekwe, ej ba, Happy Easter Day to Reverend Zach Esa and Grand Reverend Mitu Esa, jān Tulsa Marshallese Fellowship Church. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Koṃwin kanooj in eṃṃool. Ekwe, bar leṃṃan bwijin kabbokbok ñan Tọḷọja. Rūkaki ro, jined im jemed jān Tọḷọja kab ilo Bōtan, chairman rein aer, aolepen armej ro ilo Tọḷọja. Im kanooj in eṃṃool.